Tu hi Dawrthar khuabawi Pu Hrang Kep nih an cawlcangh ning, sangchung cawlcangh ning siseh, cucun Rungtlang Rescue Committee lei i an cawlcangh ning siseh, a dangdang a herh a ti ning a tawifiannak in a vun kan chimhnak caan si lai. Si, keimah hi Pu Hrang Kep ka si, Dr. Khuabawi a ṭuan liomi ka si. Keimah hi hika i Hakha inn cimh a rak thawk hmasa bik RC chak a rak cimh lio te khan nihin ni tiang hi din lo tein keimah si khawh tawk tein ka mipi caah rianṭuanmi le rianṭuanmi sang le veng hruaitu kan si ti hi kaa ruah ko. Dawrthar sang hi inntung inntung in 1800 hrawng kan si. Milu in 8112 kan si. Pa hi 3771 kan si. Nu hi 4420 kan si. Cun takawng sayin in takawng sin kauh lio khan cun a phuaisi nih tel i 10150 leng hrawng kan si. I cuticun dawrthar hi tung ṭhu dirmi kan si. Cun sang cungin inn kan sang chungin hi vawlei cimh le ruahsur ruangah a rawkmi inn le lo hi inn 80 le inn kua hi hmaan tein a rawkmi a si. Cun 40 le inn khat hi a kak a hnulei tung vawlei nih a lak hei ti i um ngam lo deuhmi khi an si i um ngam lo deuhmi inn hi 41 a si. Cun Dawrthar sang hi a tlangpi in ṭhen nga ah ṭhen thum hi a him i ṭhen hnih hi cu a him lo kan ti cun kan palh lai lo ṭhen hnih khan hi cu a rawk ko a rawkmi ah aa tel. Cun Dawrthar sang in miharsa bawmhnak hi nihin ni tiangah kan hmuhmi hi hawidawt tete sinin Dawrthar sang i ummi hna sinin siseh khualeng deuh i keimah ka hawikom tete si hna seh an kan dawtnak an kan bawmhnak hi kanmah sinah a phaisa in tingkul le tingkul fai deuh hrawng hi a phaisa in rak lut. Tam deuh pi hmanh khi a lut ding si natein kan herh ni paoh tu ah facang cawng kan hmuh ni tu ah khin kan in hal te hna lai vei ah a phaisa te cun rak kan chiah piak rih u law kan vei caan poah ah kan herh caan poah kan in chawnh hna lai tiah ka ti hna i a bik in a suro sangpi te phoih kha nih khan tam bik a ka bawmtu hi an si. Hakha Dr. Thuanpi nih ṭawan a lak i anmah bawmhnak kha Dr. Thuanpi nih hin inn ah a ka rat hnawh i phaisa ting 30 te a rak i put i ting 30 ka rak i put e bawmhnak zeidah kan bawmh lai tiah mihi tiah ka ti ah phaisa tein ka ken piak law a herhnak poah ah ka rak in hal te lai ka ti. Nizan naite khan kan har tuk lio te ah khan Dr. Thuanpi te nih cun Ciangkhan yi zung ah facang tun hra thong sawm nga le thong nga in ka hal hna i Ciangkhan yi zung ah maw cu rak ka cawk piak u ka ti hna i ting nga le cheu man bak hi an ka cawk piak tun hra hi inn khat pi hnih cio in a zawh tawk te kha dawrthar mi har te kha seimun an thim hna ti te cu kan phuat hna. Cun a kenkip in hlutu tete angki thilpuan in a ka hlumi si hna seh, phaisa thong hra te tingkhat si hna seh, cun Presbyterian hna nih tingkhat an rak kan hlut, khua thawn hna nih tingkhat ti bantuk tete khan an rak kan hlut i min tam nawn te um i hika hin cun rangkun kan hawile zong tingkhat tingkhat tete in kan hlut i cutin kan hlutmi tete hi fon hin a dihlak ah hin tingkul ting 30 karlak hrawng mah karlak hrawng hi an kan hlutmi si. Cazin zong ṭih cia tein um dih. Hakha khan cun data salong ah khan cun kan rak thlah lengmang i vok zong hi pahnih an kan hlut. Facang tun khat a ka hlumi zong an tam ngai te cu tete cu kan phawt hna. Cun hi hlan hrimhrim ah hin dawrthar yayaka a ne in Hakha dawr i facang a rak zuar tawnmi pawl i vok rawl an rak zuarmi paohpaoh kha tun khat thong 30 in kan cawk dih i tun tam lak kan cawk. Cu kan cawkmi cu sunset in kan chaw dih ṭhan i kan an thi dih lai lo maw kan ti i cute cu pi hnih cio in mihar paoh kha dawrthar yayaka le Rungtlang mihar bawmhnak ṭuai in he tiah kan rak pek hna. Cu dih hnu cun tar le ngakchia ca facang um ti lo ca kan ti. Hakha i dawrthar i dawr a ngeimi paohpaoh kha an dawr kip ah mawṭaw he ka chawh hnawh hna i an mami le an khohsuai pawl vialte kha a ban ka lak dih i kan zung ah kan zung khat nawn in mawṭaw hnih ka chiah i tar le ngakchia ei awk a um ti lo tik ca tiah ka chiah i a hnu khan cun tar le ngakchia lawng si ti loin ei awk an har tuk cang cio caah facang kan pek khawh lomi facang um lo hnu khan cun inn khat ah a harmi paoh kha ṭhup hra in kan pek hna i zingka tein rak ei chungnak zan le ei awk kan nei ti lo timi pawl kha ṭhup hra cio in kan phawt hna i ralbawi tiang in ei awk a ngei lomi a daithangmi pawl kha rak kan halmi khan um kan pek hna i CTC a ngakchia kan pek hna. Cawbuk te hna kan pek hna. Facang zong hi cawbuk Pidawta, Khuathar, Khuahlun, Dawrhlun khatiang vialte kha sangkip in Hakha khualipi hi kan ti khawh tawk te kha kan pek hna. Nihin ni tiang ah khohsuai he facang he kan pekmi hna hi a thong in inn thong in kan pek cang hna tiah thawng thanh ka duhmi si. Cun hihi ah hin Hi hnu ah cu dih kan pek dih hnu ah cun zeidah kan hmu ti cun vuanci cheuh kha ka va ton i khoika hmanh facang ka khan khawh ti lo tikah kha vuanci cheuh ka ti i zun zunnak ah a kal tiang zongah U Johan kha ka ruah i U Johan he kan ton i zunzun a kal tiang zong ka dawi ka fale rawl ei awk an nei ti lo rawl rak ka pe cang ko tiah he ka hal i vuanci cheu nih rawl ṭam in chia hrimhrim hna lai cih khah pe u tiah hmun cia i hmu U Tim Mawng Su kha a ka chawnhpiak i rak pe hna tiah a ka chawnhpiak. Nangmah lawng si hlah seh, Cho Yokot au ka ṭha pawl zong chim hna law a harmi um lonak dingah facang pe cio hna u tiah a ka ti. Cuticun vuanci cheu nih hin tun 20 le tun riat he a ka pek. Mah cu te cu pi hnih cio in sangkip ah mihar Seihmu pawl vialte nan block cio in rak zoh kan ti hna an zoh i cutu cu kanmah dawr thar lawnglawng kan pek hna anmah le sang cio an tin cio cang ka khan cu dih hnu ah cun zeidah kan tuah rih ti ahcun Doctor Thuanpi te phuai nih khan khohsuai le khohsuai pawl le mami pawl vialte kha an va kawl ṭhan ve kan zung ah an rak put ṭhan ve hi a phaisa si loin tampi kha an rak chuahpi ve. Cucu a ting lomi paoh kha kan pek ṭhan hna. Cu dih hnu cun Rescue Committee nih Mizoram in bawmhnak kan hmu tiah an ti i facang tun 70 le tun nga kha Dawrthar khuaiṭan ah an vun kan pek ve. Cucu kan vun phawt ṭhan hna. Cu kan phawt ṭhan dih hnu hna cun a vui hnihnak ah an ti i facang tun 30 le pe tun sarih an kan phawt ṭhan i atu hi kan phawt cuahmah lio hna. Mihar sangkip in kan thim hna i a sangkip in an sang cio nih a harmi an rak zoh hna i cucu an sang cio ah a block lei kip in ma cu aa hmia tein kan pek hna i anmah cio tein an i phawt cuahmah lio te a si. Cun camp pawl hi kan bawmh hna ning hi cozah i a theih deuh lomi camp amazung camp ah khan a mehhang an nei lo i cucu vok pakhat kan hlut hna. Cun Jehovah Witness kha an thei deuh hna lo i facang tun khat kan va hlut hna. Cun khaikam camp kha cozah nih a bawmh khawh deuh hna hlan ah Pidawta ah thong sawm nga in inn a cimmi ṭheng in lam kan chunh i facang kan lakmi kha kaa chung khan bawmh ka va hal ṭhan hna i tun thum ka va cawk hna i thong sawm nga in tun thum cucu khaikam camp ah cozah a bawmh hna hlan khan ei awk an neih hlan chungah cucu hika te hin sang in ka bawmhmi hna si. Sang le Rungtlang mihar bawmhnak kan bawmhmi hna si. Cun thilpuan tete hi khuabe le beute kha sala ai in aih nga tangtum lo kha kan pek hna. Puan le angki cu kan pek hna i a ṭha bikmi a kan duhmi hi ngun tlem a si i a dawr i a ṭha bikmi kha angki leng ṭha bikmi zun 40 le zun ruk i thim law cucu pe hna ka ti. Zun 40 le zun ruk a ṭha bikbik kaa thim i cucu ka pekmi hna kan pekmi hna aa tel. Cun Pi Ngun Tlem kha Hakha Muhin chak i Universal Sangthawng te dawr hmai lamthlang i dawr a tuahmi ṭeih in a sa tharmi nu khi khikhi Pi Ngun Tlem cu a si. Cun Cawbuk khemh cozah i a theih deuh lomi lamhla i tuahmi kha cozah nih a theih rih hlan khan ei awk le ei awk an nei lo i an rak har tuk i makha cawbuk awk ṭha nih thawng a ka thanh tikah khaka zawn ah khan facang le thilpuan aih nga khakha cu kan va pek ṭhan hna. Cun mami tete zong kha mehhang an neih lo caah mami le khohsui tete zong kha khika khin kan va pek hna cite hei ti bantuk te hna zong kha cuka cun kan va pek chih hna. Cun dartang pa nih vok a ka hlut ṭhan hoi i cucu a hi Hakha Rescue Committee kha an fek ve cang i an feh cang caah kan ti i Hakha Rescue Committee ah ka hei ap i Hakha Rescue Committee nih kan ceih i Vai ah CCF ah Lungta Chiahrawn ṭhang i CCF camp ah khan khaka zawn ah khan kan hlut. Cun a dang tete zong hei tam ngai an kan hlut. I an kan hlut chom tete hin he tiah kenkip ah khatik khan kan ti khawh tawk an mihar kha kan zoh hna i tizian kan bawmh hna i a ra laimi zong ah Rescue Committee nih cozah nih a ṭuan i a nganhmi tete he tiah ṭuan khawh ding ah timhtuahnak kan nei. Cun hika hin Rescue Committee ah nan i tel lo maw tiah biahalnak um hi kan i tel. An kan ṭheh ko. Sihmanhsehlaw Rescue Committee an ti khawh deuh hlan te khan mi an har tuk cang caah kanmah nih hin hiti hin Yayaka nen bawmhnak kan rak tuah i Bawmhnak kan tuah tikah khan kanmah lawng in a tlamtlin deuh lo caah kan ti khawh deuh lo ve lo caah Sungzimang te hi bawmhnak ka bawm u tiah a kung i ka hal hna i Hramceu te Sungzimang te hi bawmhnak ka hal hna i he tiah anmah nih an kan bawmh i hmunkhat te kan rak ṭuanṭi hna. Nihin ni tiang hi kan ṭuanṭi hna. Rescue Committee zong nih hika hi a kan theih. Cun kanmah zong nih Rescue Committee ah a ngan deuh paohpaoh hi Rescue Committee ah kan kalter i a fa tete thil ummi kanmah tawk ṭuan tawk tete ma mi te vei tete cu kanmah te zong in kan phawtzamh ko ti te hi ka in mizapi theihter ka van in duh hna. Cun a ra laimi zong ah mihar nih an har lio te ah bawmhnak an hmuh khawh nakhnga ding hi fak piin khakha ṭuan kan i tim. Cun atu zong ah beute hi harnak tam ngai a tongmi an si. Bawmhnak hi lungkhan in an hmu deuh lo ti thawng kan theih i hi ca zong ah hin bawmhnak hi tampi rescue committee sin zong ah ṭinpiak ka duh i hi zong hi rescue committee sin zong ah ka va chim te lai, cozah sin ka chim te lai ti hi timhtuahnak ka nei. Cun Hakha bawmhnak he pehtlai in na lungtling maw tling lo ti hi keimah nih chim ka duh ah keimah nih cun Hakha bawmhnak kan hmuh ning ah hin ka lung a tling deuh lo. Bawmhnak kan hmuhmi hawidawt nih an kan bawmhmi an kan bawmhmi vialte a tam tuk. Kaa lawm tuk ko natein an har lio ah an har lingcing te ah lungkhan in kan bawm kho hna lo i kan noh cia deuh i Hakha khuanu khuapa zong kan noh cia deuh. Hakha Rescue Committee zong kan noh cia deuh. Tlawmpal committee zong kha a nan noh cia tuk. Facang zuar awk um hnu i bawmh hi a sinpi ti lai lo. Cucaah cun an har lio bawmh hi bawmh taktak si ti hi Rescue Committee tampi sin zong ka chim i hi bantuk thil kan ton tikah a caan ning tein bawmh khawh hi hmailei cun i zuam hna usih law ti hi keimah ka duh ning te cu si. Atu hi tam lak kan noh cia. Cun hi bantukin bawmhnak committee mihar bawmhnak committee te hna zong hi harsatnak kan ton tikah yaya ka pawl vialte cu kan sanghar mihar kan bawmhnak hna an inn an lo kan ṭheh chel lam kan tuah chel kha si i thi deng in heh tiah kan zamter hna chel kan fim hna chel kha si tikah kan kilkamh hna lio tikah hi bantuk bawmhnak te hna zong heh kan rak tuah kho lo. Hi lio ah hin khuanu khuapa si zongah batayi si zongah mino a si zongah phuaisi vialte a si zongah cozah a si zongah a ran khawh chung ni bantuk ah hin bawmhnak hi a ching nan tapi ngi tiah kawl nih an ti. Hi bantuk tein nan kan bawmhpiak khawh kan zuan cio ahcun kan bawmhnak hi a zor deuh lai, kan harnak hi kan i philh deuh lai i kan kan khua le kan ram hi kan ven deuh khawh lai, kan i zohkhenh kho deuh lai ti hi zumhnak kan ei. Hi tluk harnak kan ton cuahmah i kan cimh cuahmah bu hnu i kanmah te pawl i bawmhnak lei tiang in committee vun phuai i hi cu a nauh cia tuk cang tiah ka ruah i hmailei ahcun hi bantuk lei hin khuanu khuapa zong lungtleng hna ver deuh rak ngei cio hna usih, a phuaih si vialte zong ti kha chim ka duh. Cun mihar kan bawmh tik hna zongah a zoh i i zoh i mobile phone i hmaan i thlak lem loin a zei khi dah ka fimpi hna lai, a zei khi dah ka bawmh khawh vemi hna um lai ti tu in lungput hi Laimi nih ngei hna usih ti kha a bik in chim ka duh. Cun kan ram chung i MP kan pale tete zong nih hi bantuk lio kan ngaihchiat lio le kan mitthli tlak lio i bawmh kan hauh lio ah hin thazaang peknak bia le zeidang in kan bawmh khawh lo hmanh ah thazaang peknak bia ṭha tete tu hi rak kan chim u law kan i lawm hnga. Cu lak te hna i MP Van Cin te hna, Falam kan unaupa MP pa bantuk te hna i Myuro ṭhialnak kong hna heh tiah kan ngaihchiat lio i lungawi phun hna i Myuro ṭhialnak kong te hna heh ti rak tuaktan hi hmailei ahcun hi bantuk lungput hi um ti lonak hnga ding hi Laimi kan MP kan pale vialte zong nih kan zuampiak hram u ti kha nawl kan duh hna. Cute cu Laitlang nu le pa vialte sinah biacah ka vun in duhmi hna si. He ka palhnak um le rak ka ngaithiam law ka duhnak kha khua le ram caah ka duhnak te kha ka vun langhter rihmi a si i fak ngai tein ka chimmi um sual si le ka ngaithiam hram u ti kha he mi zapi nan cungah nawl kan duhmi hna si ka lawm ngai. Atu ah hin Hakha hin hi bantuk rescue committee te maw a bik pak in tuahmi in um pah ti bantuk khi biachok vai um. Cucu na theih mi um sual ma? Kei nih cun Hakha Rescue Committee le kanmah Rungtlang mihar bawmhnak mah lawnglawng hi ka theih ko ee. Cu lo cu zeihmanh ka theihmi um lo. Ka rian ah kaa tuai tuk i inn rawkmi vialte mepung ka suai. Inn rawkmi vialte cazin ka tuah. An mah vialte kaa tuainak le mihar ka zohkhenhnak hna hin zeihmanh cu bantuk lei tu cu kei ka rak theihmi um hrimhrim lo. Hakha Rescue Committee le Rungtlang mihar bawmhnak lawnglawng hi nihin ni tiang ka theihmi cu a si ko. A dang ka theihmi um lo. Atu ah hin Hakha i ummi zong kan har a si ko. Khuatelei zong hi facang cawk um ti lo tikah an har ngaingai ve. Mah cun khuatelei i ummi hika i rak zaam kho lomi pawl, thil cawk, facang cawk zong hmu lomi hna pawl ca hin tah Rungtlang mihar bawmhnak phu in siseh, cun Hakha Rescue Committee in siseh, zei bantuk zei bantuk in dah rianṭuan usih timi timhtuahnak nangmah pumpak si zongah na ngeihmi a um ma? A um. Hihi Hakha Rescue Committee ahcun kan ceih cang. Food Committee nih kan ceihmi cu nizan tini tun 30 le pe tun sarih kan i phawt zamh ni ah khan kan ceih chihmi cu khuachung cu facang zuar awk biatak te a um cang hnu cun khuate tu hi usa kan pek cang hna lai tiah timhtuahnak biachahnak kan nei. Cun A pahnihnak ah cozah lei in khuate mihar mi vialte kha khuabawi vialte kha cazin rak pu u law facang kan in pek hna lai tiah Mayaka ukṭha pa nih ṭha tein khuate vialte kha thawng a thanh dih cang hna. I cucu cozah lei zong in a timhtuah lai nain cozah lei zong nih a tlinh lai lo i keimah pumpak a neitu cun ka sang ka veng dawr thar hmenh hi tlamtling tein atu ah hin nuam tein ka chiah khawh rih hna lo caah Kei kanmah Rungtlang mihar bawmhnak hin cun timhtuahnak cu kan nei ko na tein kan khap nih phan lai lo timi hi zumhnak kan nei. Sihmanhsehlaw kan ti khawh tawk te um ahcun kaa khat kaa khat te tel ah Hakha Rescue Committee sin in fonh in tel khawh cu kan i zuam lai timi cu kan khap tawk tein tel khawh cu kan i zuam lai timi cu timhtuahnak kan nei. I atu lawlaw se tu cun kan khap nih phan hrimhrim lo i kan ti kho rih lo i Hakha Rescue Committee le cozah sin tu hin he tiah chimrel piak zong kaa zuam lai ti hi keimah nih cun timhtuahnak ka nei i cozah sin zong tampi ka chim cang. I a ra laimi zong ah hin kan ti khawh tawk chungin cozah lei sin zong ah chimrel in bawmh khawh ding cu khuate lei hi timhtuahnak ka nei. Cun pakhat te tel chih ka duhmi cu Hakha i hi bantuk kan tonnak a hramthawk in nihin ni tiang ah hin setci ka hawile ta ka hmanmi te hi keimah nih ka hmanmi te inn ah um i kaa hlanmi te hi cucun nihin ni tiang hin rian ka ṭuanmi hi Tingrafai siman lawnglawng ka bawmhmi hna hi a dih cang i hite zong hi mi zapi caah rian ka ṭuan khawhmi a si. Kaa lawm tuk i hite zong hi interview nan ka tuah tikah hin mi zapi ca i mi harnak ton lio i hi vial mi ka rak bawmh khawhmi hi Pathian sinah kaa lawm tuk i ka bawmhmi hna cung zongah kaa lawm tuk timi te hi thawngthanh chih ka vun duhmi si. Cun ka vun peh thluahmah ko lai maw? Ka sermi te. Atu ah Tiphul lam lei, Falam lam lei ah khuahlun pawl nih inn hmun khuar ding hei ti bantuk an timi kong ah Vuncichoh nih hnatlakpi hna lo ti bantuk kan thei na thei maw thei lo cucu tah na hnatlak nang nih na ruah ning? Keimah ka hmuh ning ahcun Vuncichoh nih cun Hnatlakpi lonak hi cu a um lai lo dah tiah ka ruah. Sihmanhsehlaw ningcang tein hnatlakpi kha a timh hna lai tiah ka ruah. Ningcang lo hin cun a duh tuk lem lai lo. Zeiruang ti cun vuihnih harnak kan ton ding hi cu a si kho lo ti hi Vuanci Cho nih a ruahmi si. Ṭha tein palen suai dih i ne ah zoh dih i bumi bera pinya sin nih zoh dih i a hi cu seichiah a si ko ti hnu i pek le umter hi timhtuahnak a ngei i mah hlan chung i a kan zohtermi le a kan timhtuahtermi kha cu lawlaw se an an inn ṭhehmi thilri le an thilchia le an thilhru vialte kha mitasu khuasaknak a tam tuk caah kha vialte chiah chungnak hmunhma tu kha va zohpiak hna law va tompiak chung hna u. Cu dih cun kha bantuk lei kha kan zohpiak hna lai i ṭhutdirnak kha hmunhma kha kan pek te hna lai ti kha timhtuahnak a ngeihmi cu si. Vei ah senh lonak ding hi cu a um lai ti cu ka zum lo. Amah ṭawan bak si ti cu. Atu ah hin media kip zongah thawng a phanmi pakhat cu kan hnulei hrawnghrang ah Hakha facang tun khat ah ting khat le thong 20 leng a phan ti bantuk khi media tampi an thlah. Cucu nang na sang hi a kau i na sang hi facang zuar zong an tam i cucu khoika khoika dawr a si ti awk na thei maw? Cun tah a man kai ti awk tah na thei ma? Hei thei hna lo tah zei bantuk dah action lak ding, zizut ding hna khi a um vei na ruahmi um maw um lo timi tawi tein von kan chim rih kho hnga ma? Ah hihi a um. Hi ka theih vei ah keimah nih hin facang inn khatkhat in an i chiah ko na sang ah ti kha colah zah lei zong nih an chim. Cun Pitu Luthu zong nih an chim tikah dawr kip te hi ka bih dih ka check dih. Facang zuarnak hi dawr thar ah hin facang zuarnak hi sign tampi khi a um lo. Thlakhat i facang an lakmi cazin in ka kauh lengmang i thlakhat ah Hakha dawr thar ah facang tun zeizat dah an zuar, tun zeizat dah Kawlram Kawl lei in an lak timi hi thla fate facang cazin hi ka nei. Kha dawr vialte kha ka check hna tikah hika zawn ah hin kai si te nih kun thlang ah hin tampi kudawng khat in an neih ko ti thawng ka thei ka va check hna i tun li tun nga te lawng kha an nei. An chungkhat vialte kha an rak i zuarh ve dih cio i a minung le facang ummi tu kha kan rak i daih lo bia khi si. A kai ding zongah kai awk kha um lo, zuar ding kha um lo. Ka cawk lai ti zongah a um lo. Keimah nih khan an har tuk tikah tun khat ting nih a phak ko a si zongah ting thum a phak ko a si zongah ting khat a si ko zongah tun 20 hrawng i lawlaw semi har piatana phisinnak ah ka cawk hna lai ka ti ka se i hmu vialte kha innkip ah zongah ka luhter hna i a um lo. Cu belte cu a man kai timi tu kha cu a si bak lo. Cun kai sehlaw cu a kaimi kha bantuk ningcang lo a kaimi ka hmuh hna tu ahcun khakha cu dawr thar i minung an si khan cun dawr thar ia ia ka lo pain khun in kan ti khawh tawkmi lo ka pain khun thokhan sa te an fale rian sok te hna ka phih bak hna lai ti ka tim. Cucu zei ruang ti cun kan har lio hmanh i innpa chakthlang le sang le veng le miphun kan i bawmh lo ahcun a kan bawm lomi minung kha kan sangah an um lo zongah a poi ah ka chia lo ti kha kei ka lungput cu si. Ka sei hmu vialte an lungput zong kha kha si. I ka sei hmu vialte tu nih hin pei facang tun thum tun li an sang i a neimi vialte kha tun khat cio an hal hna i mi har cu pi hnih cio kan ṭhenh lehlam hna cu. E kha khat ding khin kannih cu kan lungput si. Cu hna zong cu kha kai te nih kun thlang hna zong cu Falam hna zong cu kha zeiti si zongah tun khat te tel he khaikam kemh ca rak ka hoi u tun li tun nga ummi chung ka ti an i lak dih cang an ti min an ṭial dih cang. I tun khat tel cu kemh ca nan ka hlu kho lai lo maw ka ti. Kha phaisa tein si ko lai hi ka ti cu hna zong cu an ka hlu kho lo i ka ngaih cu chia ngai na tein an lak dih cang an ti ve tikah cun a zei ti awk kha ṭha ve lo i ka lawng tein ka kir i khaikam kemh zong cu pido tai ka cuhmi tun khat thong sawm thong tun thum ka cawkmi te lawng cu ka pek khawh hna i cuticun cawk awk zong ka hmu lo. Cu belte cu Vuanci U Van Thawng te kha facang tun khat ka va hal hna i pitu lu thu a har tukmi kha pi hnih cio in ka cheuh hna i cutu cu tun khat tu cu ka va hal hna i ne kan cham ti le man te cham ti hlah mi har ka pek cang hna ka ti. An rian lakah caan na kan pek i kan i lawm tuk. Eh, ka zong ka lawm tuk ve ko tuk.